Mallart fáilme. Taon gach rang a rai trí seicéim dam sa rang agus lasmith den rang. I rang tradiisiúnta, seans go níorfaí ar Vic Lane, ábhar a léamh nó stadar a dhéanamh ar ábhar so le dagan siad chuig an rang. Ansin, béfar ag súil go saoigh siad trí choirí láthair ó bhúntairí a clúdóidh cuid maith den ábhar chéine, so le sanfar obair dóibh le déanamh le haghaidh obair bhaile go neamhsplach. I gás Mallart fáilme, bíonn fáil ag McLean ar léachtaí nó ábhar an bhúntóra roimh an gceacht, cumá le hábhar cúlra, alt nó nótaí eile a theastíonn uthú. Scaoilann sé seo am sa rang chun seans a thabhairt do Vic Lane, sa léiriú a lorg, a discint a neartú, comhaidbriú le McLean eile, agus cleachta a dhéanamh ar a gcionn-ceapanna a úsáid, cumá le treoir, easolais agus tacaíocht a fháil ón múntóir nóair a scá. Ciallaíonn sé seo go bhfágfaidh na McLean an rang le tuiscint níos fearr ar an ábhar. Beidh feasach níos fearr acu ar cad a chaitheadh sí díriú air chun a gcuid fáilme a chur chun cinn, agus beidh seans acu aon bharnaí ina gcuid fáilme atá fós ann a gúna.